Halo teman-teman, ondel-ondel lagi sakit gigi nih. Gigi ondel-ondel juga kuning semua. Ini gara-gara ondel-ondel malah sikat gigi. Jadinya begini deh. Sekarang ondel-ondel mau sikat gigi dulu ah. Ondel-ondel udah selesai nih sikat giginya. Lihat nih, gigi ondel-ondel jadi bersih kan? Gigi ondel-ondel juga udah nggak sakit lagi. Yeay, asik yeay. Sekarang ondel-ondel mau main dulu ya. Dadah.